Bienvenue sur Kanal Austral. Bon, allez, on recommence. L'intonation était pas bonne. Allez, bonjour tout le monde, bienvenue sur Kanal Austral dans une petite émission de cuisine aujourd'hui. En direct, presque en direct à Bassin Labou. Et sous un soleil de plomb, il fait chaud, il fait bon. Donc du coup, aujourd'hui, on va faire une petite émission de cuisine un petit peu avec Toto, un petit peu avec, enfin, beaucoup avec Christian, Patrick et surtout Didine. C'est drôle, hein ? C'est exactement la même réplique que papa. Enfin, à quelques mots près. Donc du coup, on va faire exactement comme lui, il fait tout le temps. Aujourd'hui au menu, c'est ti jak boukané, donc ti jak boukané poulet, ti jak boukané porc et un petit cari poulet que Didine sa fé. Et voilà, donc on nous retrouve tout de suite à Bassin Labou avec toute l'équipe. Bien le bonjour. Bonjour Christelle, comment ça va ? Ça va bien, et vous ? La shanj de caméraman aujourd'hui. Oui, aujourd'hui la shanjé. Kosa sa fé kui aujourd'hui ? Donk, moin néna ti jak boukané poulet avèk ti jak boukané porc. Fé dé kalité alor. Oui. Pa de jalou. Non, non, non. Omoin sak i manz porc, i manz pa inn, i manz lot. Apré, mi pans Didine i fé lo kok. Normalement. C'est prévu. Faut voir. Non, non, kok, koman i sa fé ? Mi koné pa. Ah bon ? Non, fo li voi in instan, li trouv l'inspirasion. Fo voir avèk li, alor. Sé koi ou touy konmsa la ? Ah, fé bien, fé lo kimin, konm di Simone. Ou fé griy lo kimin ? Ben, in ti pé. É poukoi i fo fé griyé ? Gingn in ti pé. Ah, lo gou. Pou gingn plis lo gou ? Ben. É si ou fé pa griyé, lé pa bon ? Non, lé bon, li. Ah, mé la, lé méyèr. Ah, lé méyèr. Ah. É ou mèt pa rien, ou fé zis konmsa. Ben. Koman ou koné kan lé bon ? Kan li fine bien maron. Lé bien in pé blan. Ankor blan, pa bon alor. Li misk lo bra, sa ? Pa grav. Donk, la fimé i sort dedan. La pou sof o pilay ? O pilay. Bon, nou va mèt sa. Tout vien la, sa bon. C'est quoi ce mélange-là ? Sé in mélanz kaloubadja, sa, non ? Pèrsone i koné pa kosa néna dedan. Pèrsone i koné pa kosa néna dedan. Kisa la fé mélanz la ? Hein ? Kisa la fé bann mélanz la ? Mister Toto. Ah, c'est pour ça, c'est un grand secret. Moin té marmay, moin la touzour shanté, konm lavé poin tro le moiyin. É koman ou koné kan sé boukané poulé, kan sé boukané porc ? C'est quoi la différence ? Bon, sa, sé... Imazine, ou la tronpé. Ou koné pa, ou la domann boukané, la donn aou sèt poulé olié de porc. Ah, mé tronp pa sa, apré i pas pa. Fo pa li tro pti osi. Ah, on va mettre l'eau là. La, sa fé koi la ? Pa bezoin mi mèt mon tablié. Pa bezoin. Tout le monde i koné ou lé in gran kuisto. Pa bezoin. Tout le monde i koné ou lé in gran kuisto, pa bezoin tablié. Aïe, aïe, aïe. La, on va mèt in pé de luil. Kosa sa fé avèk sa apré ? Grand par la taille, petit par le talent. Ah. La, sa fé frit le boukané. Oui. É si ou fé pa frit ? Pa grav ? Ah, bah, oui, sé... Lé méyèr frit. Sa, sé bon. On va ti tablié la. Ah, pou le bon lodèr. Lé trap an mèt pa lo fé. Ou fé in bon karèm, sa, non ? Ou fé labitid. Alor, sa sé koi ? Sé dé zépis ? La, néna lay, néna lay, silon. Silon. É Mèm désèl, la pa mèt. Pétèt mèm avèk ti grin piman. Pétèt osi. I dépan kosa i fé lo mélanz. Voilà. Apré sa fon bien. La, ou mélanz bien. Apré safran, tomat. Safran, tomat. An fèt, ou fé in ti kari avan. Ouais. Sé pa konpliké alor. Non. Donk mèm moin, mi gingn fé ali. Ah, mé bien, normalman, sé ou i doi fé. Sé méyèr kan sé zot ki fé. Bon, in ti, in ti. Alor, sa. Ah, sé pa grav. É an dèrnié, tomat. Ah, donn in ti pé dolo, moin. Ou koné koi, lo ti pé dolo ? In ti pé dolo ? Pran lo fon. Tout lo térin, i san pa zépis. Pa gro piman. Sé piman i san for sirtou. Piman, non. Sé ki lé malisié konmsa ? Mistèr, mistèr. É la, fé lo tin. A tout suit konmsa la. Oh. La, sé pou nou dé. Hein ? La, sé pou nou dé. Oui, la, sé pou nou dé, sa. Partaz pa. É la, ou mélanz dirèk konmsa. Donk, di kou, la, kosa ou fé la ? Bin la, li défann koté pou linstan. Donk, sé pou sa ou fé zoué in ti pé avèk la. Hein ? Ou zoué in ti pé avèk. Koman, ouais, koman i koup pa ? Alor, ou koné in afèr, ou koné pa ? Bin, pou linstan, pa tro. Alor, si lé bon, mi manz. Si lé pa bon, non pa. Si lé pa bon, mi manz. Bon. Bon, plézant, nou lès kui. La, nou lès kui, hein. É nou sanz lo fé, oubien nou lès lo fé parèy ? Non, parèy. Mèm ritm. Voilà, koman sa rédui vit, solman, hein ? Ouais. Lé pli zoli, solman. La, lé zoli. Ah, mé la, sa ou di, moin, mi di pa rien. Ou di pa rien ? Ah, mé sé zoli. Néna in gou piman ladan, té. Ah, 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 ah. Ah la la. Sa, sété dan la potion sékrèt, sa. Dan lo ti barkèt, pèrsone i vé pa di sé koi, la. Lo sekré. Dan lo sekré, la, lo piman. Ouais, ouais. Au fur et à mesure, nou va dékouvrir sak néna dan lo sekré. Nou la lès rédui ankor. Fo dir koman ou va... Zoli. La koulèr bien zone, lé bon. Voilà, voilà lo gou. Si lé tro salé isi, pa bon. Lézé. Nou noré di gouté pétèt, non ? Non, talèr ma gouté, parske ma gout la viann avan. Lo gou d'sèl, sa va. Mé kan ou mèt lo ti zak, pétèt fo rajouté talèr. On va voir talèr. Lès bien rédui avan. Oui, oui. É apré, nou va gouté. Bon, talèr, nou va gouté. Alor, lo goutaz. Mank in pé, mank in pé d'sèl, alor. Non, lé konsèy, non, sé la tro. Oui, oui. Mé pa, mé bokou pa, bokou pa. Ah. Mon koin, moin té shant dan mon kèr, kan moin té marmay, moin la touzour shanté, kom lavé poin tro lo moiyin, moin té la tousèl dan mon koin, moin té shant dan mon kèr, gèt la zordi. Boukané pork, boukané koshon. Boukané pork, boukané koshon, sé lo mèm, hein. Ah. Apré, nou sa mèt avèk zak. Avèk zak. Ouais. La, fé bouyi ali avan. Fé bouyi ali. Alé, sé frit. Ouais. Sé frit, hein. Sa va, sa va bien. Ay, ay. Sé ankor vivan. Hein ? Non, mé laba, lé poulé, isi, lé por koshon. Ah oui, d'accord. C'est trop rapide, tu sais. Ah oui. Ouais. Je sais, le temps est court. Ah, ici, le temps est gros. Ok, i mèt la potion secrète, sa, tu vois. Donc, la potion secrète, c'était l'ail, piment. Et là, safran. Doucement, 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 trop vite. Bon. Eh boy. Bien cuisine mèm. Non, mi kuizine pa, mé moin, sé pa bon. Et là, on mélange bien. Pa rien. Pa de gaspillé. La, pou tourné, mélanz tout. Sa va pa kouvertir, mésyé. Boug la ni, sé koman sa, pa kouvertir, sé pa tèrib. Konmsa, i lav dérièr la. Défoi, i tien in robiné. La, ti lav. Oté, sèt kiyèr-la. Sèt kiyèr-la, sé bon ? Fé in smoothie. Sé koi, smoothie ? Oui, in smoothie. On tourne comme ça pour faire un smoothie. Et après, on fait ça. C'est plus de limonade, c'est un jus. Alor, Tine, ou la ariv dan la kuizine ? Bin oui. Bin, la kri aou ? Bin. Alé, Patrick, ou la kri Aïda, la pa pré, in ? Sa loin, koman ? Alor, sé ou ki prépar la viann pou Didine, alor ? Bin. Didine, vien apré, in. Sa, sé bien. Toujour émé, anvi shanté. Zordi, mon rèv lé réalizé. Mi shant. Kuizinié télé. Mi koné pa, la rant dan, kuizinié la périod. Kuizinié la périod. Bon, bin, du kou, la bèl zoignon, la, i razout lay. Bin, kuizinié, ou fé sa ? Bin, oté, sé bol konmsa, sé bon. Kouto. La, ti fé ke manzé, mé la, bin, lé an pay tout à fait pou dirèk, la. Bin, alé, gard sa, voyons. Sa, sé koi ? Sé koi sa ? In ? Ah, waouh. Oh là là. Ou na bann komi la, la. Danzéré. Alé, mélanzé, mélanzé, mélanzé. Alor, sa pran, sa pran pa. Ah, mé donn tout, mé sa pran. Sa pran lé bon pou la santé, sa, i vé kansèr. Curcuma, rien de mieux, hein. Bin oui, bin té, ouais, le temps arrive. Ah, sé la di sa té vé, la. De toute façon, sa, bin, hein, i fo razout dé foi. Ah, mèm pa le tan dir kosa i fé. I rajout. Mèrsi, Toto. Alors, du coup, on récapitule un petit peu. Ça, c'est quoi ? Gro sèl ? Sèl. Donc, lavé, au début, le poulet, la fé frit. Apré, la mèt zoignon. Apré, la mèt lay. Apré, la anvoy le tin, lé tomat, poiv, safran. É voilà. Sa fé lé très, koi. Dan tout kabann, kan moin té antann. La terminé. Fini avèk in ti vèrdir dedan. Non. Konmsa. Alors, répète, la cuisine est terminée, nou fini avèk in ti vèrdir dedan. Sa i pas vit pou li la. Alors, lot kari poulé ke sa mèt. Koné pa. La ma tourné solman. Ah bah. So, sé li la fé le kari poulé. Alé laba, alé laba. Ben, ti mésyé Toto. Ah, li la prépar tout. É du kou, li la vid dedan. Li la mèm pa lès anou le tan réfléshir sak i fo mèt ou pa. Li la fé vol anlèr. Li la fé vol anlèr. Mais regardez qui arrive aussi là. Voilà la famille. Comment il est un peu, hop. Sa, sé ki sa ? Minette. Minette. Mon chat préféré. Ouais. Mé li na lèr in pé an détrès, sa. Hein ? Li na lèr an détrès. Li vé alé. Lès ali alé. Bon, Christelle, poukoi néna dé ti jak ? Néna in ti jak boukané, in ti jak poulé, alor. Alor, sé in ti jak boukané pork, ah ouais, in ti jak boukané poulé. Ah, au cas où si quelqu'un mange pas cochon, donk néna poulé pou li. Voilà, exactement ça. Ah, dakor, bin, lé gayar, alor. Bin, nou artrouv in instan, mé la, sa ou gard in ti pé de banna, pou nou rovien talèr. Bon. Dan tout kabann, kan moin té antann, moin té sa rod in ti plas pou fé radio kroshé, té in moiyin pou fé antann amoin é shanté dovan in piblik anbiansé. Dan tout kabann, kan moin té antann, moin té sa rod in ti plas. Sé piman. Sé piman. Ouais. Je vais manger ça avec le manger là-bas. C'est quoi ? Christelle. Christelle, arrête. Bon appétit, Simone. Merci, Christelle. Regarde, moi, j'ai pris tout ça. Demain, c'est régime. Ben, toi, demain, c'est régime, Christelle, c'est aujourd'hui, hein. Oui, ça, c'est aujourd'hui. Bon appétit. Merci. Kan moin té antann, moin té sa rod in ti plas pou fé radio kroshé, lété in moiyin pou fé antann amoin é shanté dovan. Al domann si kari poulé lé bon. An ti sirop de miel. Ah, la sauce, ouais, c'est dans la sauce on voit vraiment un petit peu les bons dans le cari. Mèrsi. Bon apéti. Mèrsi. Bien bon. Mèrsi, mon nièce. Alors, au menu ce soir, un bon cari poulet, qui est fait par Patrick. Didine la partisip in pé osi, non, hein ? Ouais, poulet seulement. Hein ? Et après, un petit ti jak boucané. Hein ? On dirait dans ce ti jak-là, lavé plus de boucané que de ti jak, hein ? En tout cas, merci beaucoup. Nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Plaisir Créole ou de Nout Kiltir, toujours sur Kanal Austral, bien sûr, hein. Merci à Christelle qui était sur la caméra aujourd'hui. Merci à Christelle aussi qui a fait tout le montage de l'émission, hein, pour avoir, eh ben, le meilleur de Kanal Austral, comme d'habitude, chaque semaine. Allez, nous retrouvons-nous la semaine prochaine.